Sepat Channel. Kali ini saya mau mancing sepat siam ya, tidak jauh dari rumah, di belakang aja, belakang rumah ini ya. Mudah-mudahan ada sambaran ya. Saksikan terus Mancing Channel, jangan lupa komen, like, and subscribe. Wih, lagi disong. Naik ya, naik lagi nih ha. Naik lagi. Naik lagi. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload video setiap hari.